Серафим Романович Кулачиков Эллэй Чурум-чурумчуку Норуот остуоруйатын ис хоһоонугар олоҕуран суруллубут поэма. Чучураан дьыбар суоһугар тоһута тоҥмот туһугар тоҕуттубут тордох сонноох, чоочой туллай олооччулаах, чуҥкук бүтэй чуолҕан саҕа чуораайытта алаастаах, чоҥкуйбут чуолаҕай сыыстаах, чуурка мастан чочуллубут чороон чохоо дуомнаах, чуор мутук обоччолоох, тото-хана аһаабатах, чоҕочуну саллыбатах, чоххо кыымҥа маарыннаах, чоҕул хара харахтаах, чурум-чурум чукумуҥнаах, чулугур биирдэм ыал буолан буруо-тараа унаарытан олорбута үһү дииллэр. Үрдүнэн үрүҥ чыычааҕы, аннынан сур күүдээҕи аһарбатах булчут ааттаах, арай субу чурумчуку бултаан муҥнана сатаан чубугуруу көтөр тумустааҕы булбата, кулугуруу сүүрэр кутуруктааҕы туппата, дьөрү чыһы даҕаны төрү-төрүү көрбөтө. Кураанахтаммыт куртаҕа курулуйа хоргуйда, кулун тириитэ курун холун курдук тардынна, куурбут куолайыгар силин кулук-халык ыйыһынна. Куруҥ тыаҕа тахсан арай куйбаҥалыыр кулубаны, куудара баһын куоҕаппыт, кугас куорсун кукаакыны кугдаҥ үөккэ харахтаата, кустук оҕунан ону ытан кууһуннарда. Чаачар саалаах буойун оҕор табыдалын тоһуттарбыт тайҕа талба кынаттааҕа талах намчы лабаатыттан талбаарыйан кэлэн түстэ. Чурумчугу онулла, чаччынньыары аҕалла, чакыыр тааһы чабырҕатта, сандаар уоту чаҕылытта, туруук хайа тумсугар тунаар буруо унаарыйда. Кутаа уотун суоһугар кукаакытын сырайда, хоруо кэриэ буолуута кукаакытын сокуускатын кутаа уоттан хостоон ылан кум-хам ыстаамахтаан, кулук-халык ыйыстан, курдурҕатан кэбистэ. Аһаат бүтэн, уоһун соттон, уотун суулуу турбута чаҕылыччы умайар чаччыныарын анныгар хантан кээлтэ биллибэт, арай ынах ханнын саҕа хара харах көрбөтөх, хаптаҕай кулгаах истибэтэх, хаарыан тааһа сытар эбит. Чурумчуку ону ылан тутта-хапта тула көрдө. Чолбон сулустуу чаҕыллар чулуу дьикти тааһы булан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйуоҕар диэри үөрдэ. Бу боростуой таас буолбатах, муударастаах таас эбит, ама да таас буолбатах, абыраллаах таас эбит. Үтүө таас, үрүт өттүттэн үүт үрүмэллэр, ааттаах таас, алын өттүттэн арыы саламаат аллар, кылаат таас, кытыытыттан кымыс бэрдэ кыынньар уйгу таас, ортотуттан оруо сүүнэн тахсар, Чурумчуку ону көрөөт, чуохай-иэхэй буола түстэ, чуораайытта лааҕыр чоҥкуйбут балаҕаныгар сууллар сулус курдук субурус гынан хаалла. Субу таастан аһаан-таҥнан Чурумчуку абыранна, Ньургуйаана хотуна чулуу саһыл тириититтэн чулкуларга дугунна, Чурумчуку бэйэтэ чубуку бэргэһэлэннэ, тугут истээх соннонно, оннук олус уйгуланан, олохторун тупсарынан, дьол таастаах чурумчукулар уонча хонук олордулар. Чурумчукулар тустарынан дорҕоон сурах тарҕаммыт. Чурумчуку булууламмыт, чуурка мастан чочуллубут чохоолорун бырахпыт, чөмчүүк таастан кутуллубут чочуонай чааскыламмыт. Булумньута буоллаҕына боростуой таас буолбатах, муударастаах таас үһү, ама да таас буолбатах, абыраллаах таас үһү, аһыырынан-таҥнарынан ахсарыйа сытар үһү. Соннук диэн дьоһун сурах туруу дьал дойдуга суһал дьэргэл сырыылаах хоноҕос ат туйаҕа чураадыйан тиийэринэн чугдаарыйа тарҕаммыт. Нуучча омук дьоһуннара, саха омук талбалара, дьон-норуот дьорҕоотторо, киһи аймах кэрэмэстэрэ, эр бэртэрэ, элик үтүөлэрэ оннук туйгун тааска олус умсугуйбуттар, наһаа ымсыырбыттар. Халлааннааҕы сулус курдук халыҥ элбэх сылгылаах, хочотооҕу дулҕа курдук хойуу дэлэй барааннаах, Баайыттан бардамнаабыт, тотуттан дохсуннаабыт, чупчуруйдаан ыраахтааҕы чурумчуку оннуктааҕын туох ханнык иннинэ чуолкайдаан истибит эбит. Хаарыаннаах хара тааска харах уотун хатаабыт, санаа баҕатын салайбыт, сүрэх төлөнүн түһэрбит. Улаан сылгы уу хаһата утахтанан олус уойбут, сүһүөх бэгэччэк мэлийбит, тобук, тоҥолох суох буолбут, моой көҕүс дэхсилэспит, тоҕус тутум бытыктаах, тойон дьаалы ыраахтааҕы, сорук боллур чаҕырдарын тоҕус буойун саллааттарын тоҕу кыйдаан ылбыт, чурумчугуга атаарбыт. Субу дьорҕоот дьоннорунан чурумчукуга чупчуруйдаан, үрүҥ тыынын өллөйдүүр, хара тыынын харыстыыр сурук суруйбут эбит, субу курдук диэн эппит: «Туһааннаах доҕоччугум чурум-чурумчукум, тоҕус үйэ тухарытын чугас доҕор буолуом, тоҥхойо да кырыйдаргын тоҥолоххуттан өйүөм, ол үтүө, мааны дьоһун тосхоллорум туһугар килбиэн көмүс бүрүстүөлбэр кэрэ киэргэл гыныахпын Ала дьикти булуу тааскын атаара тардыы миэхэ, сэгээр, чулбугу чорунуохтаах чомпой хорох бэргэһэлээх тоҕус буойун саллааттар чурумчуку иннигэр чуочас гына түстүлэр. Тойон судаар суругун чуолкай ааҕан биэрдилэр, онуоха чурум-чурумчуку ойон турда уордайда. Тойон ыраахтааҕы тоҕо туойар тааҕы, хаарыан кылааттааҕа хайдах босхо бэриллиэй, халыйаллар аһы хантан ылан сиэниллиэй, төбөҕүт Бүтүн эрдэҕинэ төннө туруҥ түөкүттээр, түөрт дойду үтүмэн баайын төбө тыырбыт аҥаарын түһэҕэр ууран олорор түллэр күүстээх саар тойон түөһэйдэҕэ дуу, тоҕо түлэс-балас тыллаһар, төлүөбэккэ мин тааспын түөкэйдээри гынар дуо? Тугу-тугу гыныахтарай, тоҕус буойун саллааттар чупчуруйдаан саардарыгар чуочарыһа тураахтыыллар. Аҕыйах хонугунан арай ааттаах ыраахтааҕы ыалыгар Чурумчукуга ыалдьыт буола ыадайда. Чурумчуку толоонугар 90 чосубуойдаах, чупчуруйдаан тойон дьаалы торҕо түрбэ торуона тохтоон тоҕуоруйда. Чурумчуку сордооҕу туой буор ордуутуттан чоппуускалыы тутаннар тоҥ чигдигэ таһааран тоһоҕо бөҕө доппуруоска тобуктатан туруордулар. Ардьаалы Ыраахтааҕы антах ыраах-ыраах алаас сыһыы саҕатыгар ахталыйааҥнаабыт, хараҕын бүөлүү үүммүт халыҥ халтаһатын анабыллаах кулуттара аҕыс арыалдьыттара алтан тордуоҕунан атытан кэбистилэр. Халлаан сир хабырыттар хаһыҥырас саҥалар хаалтыстаах хабарҕаттан хардьыгыныы таҕыстылар. «Чугу-чугу-чугучу, чуллурҕаама дьуккуччу!» Нойоон, чурум-чурум-чукум, чулуу тааскын торгуйдаһыах, дьоһун дьонну оруйдаһыах. Аар ытык ыраахтааҕын алгыстаах тылын ылын, аһыыр-таҥнар тэрилгин алталыы хонобун аҕалтара туруоҕум, аас-туор аччык муҥун адьас билбэт буолуоҕун, абырахтаах тордох соҥҥун аны ончуҥ устуоҕуҥ. Абырал дьүүлүм манньатын аҕал миэхэ эн Тааскын Чурумчуку маны истэн чугурус гына түстэ, чуоҕур сыгынньах кэтэҕин доҕуо дэгийэ тыҥыраҕынан чуукур чаакыр тарбанна, саҥарарын сатаабакка салҕаластыы туран баран «Саар тойон, санаабын сайа эттиҥ» диэн кээстин кулгааҕар иһиттэ. Хотон хоодул ходуулуттан холбукатын таһаарда, хоруол ыраахтааҕытыгар хоҥкук гынан бокулуоннаан, хомуһуннаах күндү тааһын хостоон ылан туттарда. Хоргуйары билбэккэ, хонук хонон, күн өрөөн, алта суукка былаһыгар аттаах тааһын атыытыгар аччыктыыры араарбакка, анаарбакка чурум-чурумчука аатыран туойа ыллыы доргута туйгуннук олорбута. Арай сэттис хонугар алдьархай бөҕө ааҥнаата, аһылыга кэлбэт буолла. Ахсыс хонук ааһыыта аҥаарыйа аччыктаата, аччык оҕо ытаһыыта, ала ынах маҥыраата, алаас иһин аймаата. Аччыгый уола Арыйаан ас көрдөөн тулуппата, аҕатыттан эт көрдүүр. Чурумчуку санаа булан чуокаайык чукайаахтыыр моонньулаах, чоргуйаахтыыр саҥалаах Ньургуйаана доҕорун тоҥолохтоон кэбистэ, сорудаҕын кэпсиэтэ. Тойон саарга чуо тиийэн туох буолтун сурас диэтэ. Өр кэмҥэ үнүөхтээн үгүс сири чиэрэстээн, дьүөдэ чүөмпэ, чүөмпэ кутаатыгар түһэ-түһэ күөрэйэн, ыркый сыбар ырбаҕар ырбаахытын ыйаанан, сорудахтаах Ньургуйаана суостаах саарга тиийбитин. Тоҕус суодал буойуннар чокуйа сыһан ыыттылар. Үрүҥ көмүс дыбарыас үрдүк гранит кирилиэһиттэн үтүрүйэн кээспиттэрэ, үҥкүрүйэн түспүтэ, үлтүрүйэн эрэр эрэ хаалбакка өлө сыһан төнүннэ. Чоххо кыымҥа маарыннаах чоҕул хара харахтаах, чуор мутук обоччолоох чурумчуку чороҥ сордоох, тойон саары утаран тугу гыныай, хайыаҕай, дурдата туой буор ордуута, харыһыга харах уута. Чурумчуку санаарҕаата, туймаарыйан олордо. Туох дьиибэ буолтун билэ, тойон саарга бэйэтэ чуо тиийэр толкуйданна. Онуохаҕа баара доо, чулуу-талыы хотуна Ньургуйаана доҕоро тохтотоору туората, ууратаары уҕалдьыта уларыта-тэлэритэ оннук-маннык диэн этэ утарылаһа олордо. Барыма диэтэ кини, барыма тойон саарга, үрдүк дьаалы ыраахтаҕыны өргөс сытыы хараҕынан өрө көрдө диэхтэрэ, өлөрөн кэбиһиэхтэрэ. Чулуу тааһым буола-буола чобоорхойо сатаама, тохтоон эрдин үөдэн тыыттын, сойуолаһа барыма. Субу күҥҥэ диэритин сордоммуппут иннигэр дьикти тааһа да суох син олорбуппут дьиэбитигэр бостуой бостуой муҥнаныма, кэргэттэргин буоратыма, доҕоччугум, чурум, чупчуруйдааны тумун. Аччыктатыма биһигини айалаан, туулаан, бултаан, арыйаан биһиккини аһаппытын курдук аһаат, ама күөлбүт күөнэҕэ аҕыйаабат үһү, аҕыйаабыт үһү дуо? Тунал сырдык күнүм-ыйым чупчуруйдааҥҥа барыма, аччык оҕоҥ ыйын-хайын алаһаҕар туруорума, арай баран хааллаххына, ааһыы-туоруу буоллаҕына, алаһабыт сабыллыаҕа, аал уоппут умуллуоҕа, сайылаһар сыалыҥ, баҕаҥ Сатамматын да иннигэр саргы тааһын көтөҕөн саартан төннөн кэлигэр, араҥаспыт иһигэр арай сатай иһиириэҕэ, алтан уҥуохпут үрдүгэр арай суор кыыл кыланыаҕа, адьарайга барыма, алдьархайга угума. Оннук тыл-өс буолбутугар ойон турда Чурумчуку, Ньургуйаана хотунугар хоруйдаата бу курдук: Туһааннаа доҕоччугум, тутума миигин дьукку, чупчуруйдаан обургулуун туруулаһыа чурумчуку, күн сырдыгын көрдөһөөччү, көнө кырдьыгын булааччы, үлүгэрдээх оҥоруу үтэйбитэ биһигини, үйэлээх сааспыт тухары өҥөр суолу көрбөккө, өллөммөккө өлөргө, ол тыйыс хаантан дьылҕабыт уларыйарын туһугар уулаах харахпытын аһан, отуу уотунан оннуттан уйгу-быйаҥ олоҕу ойулгулуур дьикти тааһы улуу дьолбут биһиэхэ уунан тутан биэрбитэ. Ону баара улуу дьаалы чупчуруйдаан ыраахтааҕы аҕыс ааһар албаһынан, тоҕус куотар кубулҕатынан туура тутан ылбыта тугун баҕа сабатай? Доҕоччугум, Ньургуйаана, субу бардым чупчуруйдааҥҥа, солуута суоҕу саҥарыма, туора мастаама турума, чулуу тааһы аҕалыам, дьолу-соргуну тупсарыам. Эрэн, эрэн сэгэртэйим, эҕэрдэнэн эргийиэҕим, ала дьикти тааспытын аҕалларбыт эрэ биһи ааспыты аһатыахпыт, тоҥмуту ириэриэхпит, дойдубутун сирбитин соргу-дьаалы тунуйуоҕа, дьоммутун-сэргэбитин сортон-муҥтан босхолуоҕа. Оннук туйгун уйгу-быйаҥ олохтонуор диэритин, уоннаах саастан ылата оҕус муоһун курдук дуу, оспуордаспакка иллээхтик олорсубут доҕоччугум, уранныырым сыысчаана, ойоҕум Ньургуйаана, ойор күнүм, оҕом-уруум, оттор уотум, бар дьонум, барыгытыгар бырастыы, быдан уххан буолуохтун. Олорбутун курдук олор, мастаабытын курдук мастаа, астаабытын курдук астаа. Тойон эргин суохтааҥҥын туохха аһыйар буолума, олохпутун долгутума, тооромос аһы кураанахтааҥҥын оҕо сыыһын хоргутума, аал уоккун оттумунаҕын адаһаҕын мууһурдума, ача уоту охсумунаҕын ала анаххын маҥыратыма, эппит тылбын толорон, этэҥҥэтик олорон, миигин көрсөөр сэгэриэм, бэккэ таптыыр биэбэйим. Ити курдук этэн-тыынан чурумчук ойон турда, тилир-талыр тэбинэн дьиэтин аанын тэлэйдэ, чоол хара харахтарын субуруйар ууларын илгэ-илгэ сотто турар Ньургуйаанатын хаалларда. Өлөрүн утуйарга ууран, ыалдьарын тарбанарга ааҕан, чупчуруйдаан тойон саарга чуо-бааччы бара турда. Субу баран иһэн суол киһитэ толкуйдуур, сырыы киһитэ сыымайдыыр, туох модун буруйбар, ханнык хараҥа айыыбар суохпун, баайбын суйдатаммын сору-муҥу булсабын, туппута торуоска буолбут тосту туора сокуоннаах, суураллыбыт суобастаах, сууһарыылаах сутуруктаах сулудуку соллоҥтон, чупчуруйдаан тойонтон тугу аахсан туһаныллыай, Тугу кыайан ылыллыай, Сол курдук буолтун иһин дьоллоох таан сураһар, тохтообокко сойуолаһар туйгун, көнө сүрэҕи тойон дьаалы ыраахтааҕы тутан-хабан көрдөҕүнэ долгуйарай даҕаны. Толкуйдаан-толкуйдаан дьуугутун булаахтаабата, дьулуруйбутун курдук дьулуруйа тураахтаата. Чурумчуку иһэрин чупчуруйдаан обургу чособуой дьонноруттан чуордук истэ охсубут, туоҕа да суох буолбут чороҥ-чурум сордооҕу тута сиэтэр толкуйтан тоҕус аартык тоҕойугар чочумастаах тумулугар икки торҕон бөрөнү, икки сырҕан эһэни тоһуйтара туруорбут, тоһоҕолоон соруйбут, соруйбут. Чогдоон хара тыаларым тойон баабый кыыллара, торҕон сырҕан тукаларыам, дьорҕоот эрэ буолларгыт чугу-чугу-чугучуну, чурум-чурумчугуну, чооруос чыычаах курдук тутан ылан сиэхтээриҥ, тыҥырахтаах сэгэрдэргин дыбарыаска аһарбакка тырытыта тыытан кээһээриҥ. Итинник бигэ-таҕа бирикээһи сорудоҕу эһэ-бөрө ыттарыгар биэрбит били ыраахтааҕым. Чурумчугу доҕоччукпут чугуу Ну, түҥнэрбит курдук чупчуруйдаан саарыстыбатыгар тоҕус аартык тоҕойугар чочумастаах тумулугар чугаһыырын аҕай кытта, чучураан соллоҥноохтор, чыычый тыҥырахтаахтар чуойан тиийэн кэлэннэр чуоҕуспутун бардылар, чуоҕуспутунан бардылар, түөртөнөн уоттуу иилэн төгүрүйэн кэбистилэр, сырҕан эһэлэр кэлэн сытырҕаан сырдырҕаттылар, чөҥөчөгү кырбаатылар, торҕон бөрөлөр күөйэн тула туран улуйдулар, Суостаах-суодаллаах ол кыыллар чохчоохойдоон олорон чупчуруна-чупчуруна субу курдук тыллаахтар, сулудуйбут саҥалаахтар: «Чором-чором-чуку чолоҕор күтүр эбиккин, чок-чок диэн бэлэскин тоҕо тоҥсуммаккын, доҕор туттубатах доҕорбут чурум-чурумчуку обургу, субай хааҥҥын утахтана чуоҕуһахтаан турдубут, тоторбутун уоппатахпыт, торулуур тоҕус хонно, Дьоро чааспыт туолла, сытыы тыгынах тыытылбата, анаҕас аһылыга буолар аналыҥ тиийэн кэллэ. Соллоҥноох Мэнэгэйи тоторуохха айылаах туох ханнык мииннээх-туомнаах дьоһун-таман миэстэлээххин, чоҥку силии биэриилээххин, чуолкайдаан ыйан кулу, туоххуттан ытырабыт, чугу-чугу-чугучу, чурум-чурум, чурумчуку. Чохорооно да суох буоллар чурум-чурумчуку чугуруйа барбата, арсыын тиистээх кыыллартан алыс да чаҕыйбата, антах бэттэх хаампата, албастаах санааланна, алыптаах айахтанна. Амтаннаах отон уутунуу аалай кыһыл кырааскалаах, утахтары ханнарар, уоттуу оонньуур хааннардаах обугуркаан уоһум баар, онтон уобан көрөөхтөөн, уолбат соллоҥ күтүрдээр. Онуоха сырҕан кыыллар ойон мөҕөн кэллилэр, Чурумчуку уоһугар суптурута түстүлэр, ырдьыгыныы-ырдьыгыныы ытыран эрдэхтэринэ Чурумчуку обургу чуут-чуут өрүһүннэ, сап саҕаттан самсанна, ситии саҕаттан силбэннэ, туустаах аһыы тумсунан туойан кээстэ, иһилиннэ: «Уоһум, уоһум, обор!» диэн этэн кээстэ, силлиэлэннэ, инньэ диирин кытары эппит тыла иччилэннэ, эһэ-бөрө кыыллар бары Чурумчуку иһигэр чупчуруллан киирдилэр. Өстөөхтөрүн өһөрөн, үөрэн-көтөн чөрөйөн, Чурумчуку баран иһэр, чупчуруйдаан саарга тиийэр, чуораан аараан дыбарыас чугуун аанын сэгэтэн, чуҥнаан бэркэ сэрэнэн, торҕо түрбэ торуоҥҥа, тойон саарга сарыыссаҕа, долгун кута долгуйан, тордох сонноох чугаһаан, Чурумчуку моонньоох баһа тоҥхох гына турдаҕа. Чоҕул хараҕын уута чөмчүүк курдук тохтор, чупчуруйдаан доҕоччугун чурум-чурумчукуну, солуурчаҕын тыаһатын чоҥкуначчы кыыһыран суоһурҕана тоһуйда: «Туох сымаланый дугуар, чурумчуку турар дуу, торҕон сыырхан кыылларынан тоһуйтара ыыппытым, дьууктаатахтара диэбитим суос сымыйа эбит дуу, тоҕо кэллиҥ чолоҕоор, дууһаҥ бүтүн эрдэҕинэ дойдулуу тур чугуччу чурум-чурумчуку» Чоҕул хара харахтаах чорум-чорумчуку муҥнаах тыын быһаҕаһын тыына, тыл быһаҕаһын саҥарда: «Айхал буоллун, торуоҥҥар, албан ааттаах күн судаар, айгырастаах симэхтээх алтан көмүс дыбарыаскар абыраллаах күндү малбын, айылгылаах анал тааспын, аһатыах-сиэтиэх буолаҥҥын албаҕалаан ылбытыҥ, Атас доҕор сэгэрбин, Арыйаан уолбун биэбэйбин, аһатар-сиэтэр илгэбин алҕас-алҕас биэрэммин, аан курдук алдьанным, иин курдук иҥнэһинним, алаһалыын сабылынным, аал уоттуун умулуннум. Ардах сирдэх астанным, атах сыгынньах сыбдыйдым, Арыйаан уолум аччыктыыр, ала ынаҕым маҥырыыр, аһыныылаах тойон аҕам, абыраллаах тааспын аҕал Алдьархай бөҕө саҕаланна, аалыы көмүс хоруона ала нуоҕай куорсуна арбай-сарбай хамсанна, арсан туолайга маарынныыр амаан-дьамаан айахтаах, аттаахтан кымньыытын халыыр, сатыыттан тайаҕын талыыр, албын көлдьүн ыраахтааҕы ардайдаах тииһэ ардьаҥнаан, алларастаан айдаарыйда, арбур тыла сатаарыйда. Ха-ха, хи-хи, ха-ха-ха, хара үөнүм кырдьаҕаа, курдьаҕаам, хаарыан тааһын хардатын хайыы үйэҕэ ылбытын хайдах балыйсар дьабыный, хамсыктаабыт хаҥлый, туохтааҥ эрэ нохойдор, тоҕус палач уолаттар, чугу-чугу-чугучуну, чурум-чурум-чукуну тыҥырахтаах кыылтан ордон тылбай-өспөй буолбутун тумсун тууһун чолбутуҥ, дьорҕоотура турбутун чолоҥнуурун тохтотуҥ, Содуом санаа соттуктаах соллоҥнорун соботуҥ, чыллырыыт тимир болчуоктаах чыпчаххайынан таһыйан болуоссакка таһааран моһуоратын көннөрүҥ, маҥайаллаах моонньоох баһын батаһынан быһа охсуҥ. Инньэ диирин кытары тоҕус палач бары сараас чурумчуку түөһүгэр чупчурунан түстүлэр, чыпчылыйбат да гына чырарчы кэлгэйдилэр Кэлгийдилэр, чыллырыы тимир болчуохтаах чыпчахайын ыланнар чыбырҕаччы таһыйан тыынын эрэ ордордулар, сордоох киэнэ субай хаана чоккураччы тоҕунна. Ол муҥ кэлин уһугар ситэ сиэнэрин туһугар чочур мыраан хайа саҕа чымаан үрдүк бааһынаҕа өрө соһон суккуратан сууттуу-дьууктуу таһаардылар. Тоҕус дуолан палаачтар чурумчуку үрдүнэн чой оройун сиигинэн чолбон уота суһумнаах, сулуйумтуо сокуоннаах сундул сыыйыы болотторун сулбу ойуттулар. Чурумчуку онуоха чугуруйа хаампата, чыычый биилээх кылыстан чымарыттан турбата, албастаах санааланна: «Уоһум, уоһум, өҕүй!» диэтэ. Өҕүйэн эппэҥнээтэ, инньэ диирин кытары эһэ-бөрө кыыллар бары имигэстик уоһуттан элимтэхэй сылгы курдук төлө мөҕөн түстүлэр. Тоҕус палач онуоха торҕоннортон уолуйан туймаарыйа уҥнулар, онтон улам өйдөнөн тыын-тыыҥҥа харбас буолан «тыый-тыый» диэн часкыйдылар, тыа диэки сырыстылар. Былаахыга быстартан быыһаммыт чурумчуку ыраахтааҕы тойоҥҥо ылсыы-бэрсии ыпсарыһа, ымыы тааһын ыйыталаһа, ыга-бобо курданан ыйыллаҕас ситиитинэн ынах туллайын үүнэн ыллар ыраас хаамыынан ыраах-ыраах үктэнэн ыстаҥалыы турбута. Тулуйумтуо дууһалаах, чурум-чурумчуку муҥнаах чобоотуйбут быһыылаах, чугуруйбакка да туран чупчуруйдаан саарыгар субу курдук саҥарар: «Айхал буоллун торуоҥҥар, албан ааттаах күн судар, айгырастаах симэхтээх алтан көмүс дыбарыаскар абыраллаах күндү малбын, айылгылаах анал тааспын, аһатыах-сиэтиэх буолаҥҥын албаҕалаан ылбытыҥ. Атас доҕор аналбын аһатар-сиэтэр ымыыбын, айбыт-биэрбит бэлэҕин ала дьикти таастарбын алҕас-алҕас биэрэммин, аан курдук алдьанным, иин курдук иҥнэһинним, аал уоттун умулуннум, ардах сирдэ хастанным, атах сыгынньах сыбдыйдым. Арыйаан оҕом аччыктыыр, ала анаҕым маҥырыыр, аһыныылаах тойон аҕам, абыраллаах тааспын аҕал. Саҥарбыт саҥа сатанымына сата буурҕа тардылынна, аалыы көмүс хоруона ала нуоҕай куорсуна арбай-сарбай хамсанна, арсан дуолайга маарынныыр амаан-дьамаан айахтаах аттаах кымньыытын халыыр, сатыы тайаҕын талыыр, албын-көлдьүн ыраахтааҕы ардайдаах тыаһа ардьаҥныыр, алларастаан айдаарыйар, арбур тула сатаарыйар. Ха-ха-ха, хи-хи-хи, ха-ха Хара үөнүм курдьаҕаан, хаарыан тааһын хардатын, хайыы үйэҕэ ылбытын хайдах бутуйар дьабыный, хамсыктаабыт хаҥылый, туохтааҥ эрэ нохойдоор, тоҕус палач уолаттар чугу-чугу-чугучуну, чурум-чурумчукуну былаахытын быыһанан былаахыттан быыһанан быччалдьыйа турбутун чолоҥнуурун тохтотуҥ, содуом санаа соттуктаах соллоҥнорун соботун Муораларга быраҕан, моһуоратын көннөрүҥ, чоҥоро далай байҕалга чомполотон өлөрүҥ! Тойон дьаалы ыраахтааҕы соххор балай ыйааҕын тоҕус палач саллааттар толорорго турунан, этэн-тыынан баран эҕирийиэх иннинэ чурумчуку сордооҕу тууйа-бобо тутаннар чороччу тула сыаптыыллар, Добун долгун дугуйдаах дьуоҕата биллибэт далайга, чурулуу тыаһыыр байҕалга туман былыт тулалаах чой муус чомпой оройдоох чымаан үрдүк чыпчааллаах очуос таастан бырахтылар. Чоҥоро далай обургу дьуоҕатыгар тимирэн дууһа быстан эрдэҕинэ Чурумчуку өйдөннө, чуут кыраттан өрөһүннэ, сапсаҕаттан самсанна, ситии саҕаттан силбэннэ, туустаах аһыы тумсунан туойан кээстэһилиннэ, «Уоһум, уоһум, обоор!» диэн ордоотообута билиннэ, эппит тыла этиҥнэннэ, саҥарбыт саҥата хатыланна, чурулуу сытар далайа Чурумчуку куолайыгар чулуп-чалып тыаһаамахтаан чупчуруллан киирэн хаалла. Туох да буолбатаҕын курдук туйгун чуумпу туран хаалла. Чурумчуку турар бэйэтэ тураҥ буордаах толооҥҥо дьорос гына тура биэрдэ, толкуйдана турбата сорудаҕар баран истэ, чоччоруйдаан тойоҥҥо чуо тиийинэн кэбистэ. Ону көрөөт кыыһырдаҕын улуу дьаалы ыраахтааҕы «Туох буолбут сымалаҕын, тоҕо миигин булаҕын?» уҥуоҕа халыр босхо барда, уолусханнык уордайда, дуораан дорҕоон этиҥэ дубдугуруу куйаарда, дуксуур кыымныы чаҕылҕана дойду иэнин таһыйда. Тутатына сол онно доҕуһуолдьут кулуттарын тоҕус палаас дьоннорун толугуркаан сүрэхтэрин торуосканан дьөлө кэйэн чокуйталаан кэбистэ. Сол курдук дьайан баран чупчуруйдаан обургу торуонуттан ойон турда, чурумчуку харытын дьуос түүтүн курдук сытыы, чулбу баҕыыр сүргүөхтээх тордуоҕунан хаптарда. Чоҥоро далай диэки дьулуруппутунан барда. Чурумчуку ол курдук чурумчукулаах оҕустуу соһуллаахтаан иһээхтээн толкуй ньыма булунан чупчуруйдаан саарыттан тоҥхох гынан көрдөстө. Чоҥхой алаас толоонугар тохтуу түһүөх, түһэн, уоскуйуох, алыс уойан аҕылаан алтахтаабыт баҕадьы алаас сыыһы ортотугар арыый тыынын ылларан аккаастана барбата, тохтуулларын, тохтуулларын аҕай кытта чурум туран саҥарда Тойон судаар, бу дойду туохтааҕар да үрдүк тумуллардаах эбит дуу, онно сүүрэн тахсаммын улуу байҕал төһө хаалтын одуулаһан көрүөхпүн, көҥүллүүргэр көрдөһөбүн, көрө түһээт төннүөҕүм, чугас эбит буоллаҕына сотору хоҥнуллуоҕа, ыраах эбит буоллаҕына бу манна хонуллуоҕа. Этэ-сиинэ эймэнийэ ииристибит ыраахтааҕы ити үтүө сүбэлэри эгэ эрэ ылыннаҕа. Тордуох тимир тутарыттан чурумчуку босхолонон чоҥхой алаас тулатыгар дьолуо маҥан тумулугар торҕо баархат ньууругар дьоройо сүүрэн таҕыста. Чупчуруйдааны туһаайан чобуо уоһун ууннарда, дойду ньуурун дьигиһитэр чугдааннаахтык саҥарда: «Уоһум өҕүй!» диэн кээстэ. Толкуй ньыма булунуох чыпчылыйыах да иннинэ саҥарбыт саҥата саталанна, эппит тыла иччилэннэ. Чурулуур уулаах муората чурумчуку уоһуттан тоҕо ыһыллан таҕыста. Чоҥхой алаас уорҕата чуҥкуна суунан туолла, чоҥоро далай буолла. Орулуур дорҕоон долгуннар оргуйбахтаан турдулар, ынчык чысхаан буркуннар ытыйбытынан бардылар. Оруоллаан өйдөөн көрдөххө, чупчуруйдаан олонно, 30 хонук бадахтаах чомполонон сордонно, чалым-чулум ойуолаата, чачайталаан ылбахтаата, туймаарталаан барбахтаата. Улуу тойон да буоллар уйатыгар уу киирдэ, ыраахтааҕы да буоллар ымсыырыгар дьэ тиийдэ, ыксыырыгар дьэ тиийдэ. Ыйа хайа ыраатта, ымманыйа ытаата. Ыый-ыыйбыан, аай-аайбыан, ыччакайбыан, абытайбыан, ымсыы буолан ыттыйдахпыан, ыар дьаакырдыы умустахпыан, ытык доҕоор көрдөһөбүн, ыраахтааҕын тылын ылын, ылбыт тааспын төннөрөбүн, ыйтан-күнтэн сүтэримэ, ыырай сиртэн матарыма, ыый-ыйбыан, аай-айбыан, өлөөрү гынным өрөһүй, үтүө сырдыкпын көрдөрүү, далай ууттан да батаҥҥын, таһаардаргын эрэ мин, сардаҥалаах саарыстыбам сатабыла суох элбэх, далбар уйгу быйаҥҥыттан, чаҕыл манньыат харчытыттан, талбыккынан манньалыам, чаҕар кулут норуоппуттан чаастаан эйиэхэ араарыам, таптаабыккынан таһый таһыйыаҥ, талбыккынан салайыаҥ, таһаар эрэ далбарыам, күөх дириҥ далайга күүгүн-хааҕын балкыырга көмүллэн өлүөм кэриэтин, күүстээх-уохтаах саарыстыбам күргүөм үгүс норуоттуун күдэн буолан көттүн, күл буолан сүттүн, көрдөһөбүн, көмүһүөм, күн буолан абыраарыы, күндү тааскын төннөрүөм, күдэх эһиннэ, ыый-ыый. Чурумчуку маныаха толкуйданна бадаҕа, Чуур-чаар силлээн илиттэ, өттүк баттанан кэбистэ. Өлөр өлүү түллүүтүнэн үөһээ-аллараа былаастаан, үллэр долгун үрдүттэн өҥөйөн туран үөгүлээтэ. Чалбах ууга даҕаны даамҥын кыаххын биэрэҥҥин чачайар буолан бараҥҥын, саарыстыбаны халайар чаҕар дьону дьаһайар саар тойон аатырбыккын сатаан өрүү санаабаппын. Соххор доҕолоҥ сүмэтин супту оборон түммүккүн тус бэйэм баайым диэн суотуйарыҥ баар эбээт. Дьадаҥаны саралаан саллар сааскар таптайбыт салаҥ элбэх састаайгар саантаабаппын мин ончу. Чаҕардары татылҕалаан, талаҕынан таһыйталаан таба минэ оҥостору таптаабаппын мин ончу. Таалар сүрэҕим ыратын, саныыр санаам баҕатын, саргылардаах таастарбын чахчы биэрэр буоллаххына таһаарары ылынабын. Инньэ-манньа дэһэннэр, бигэ тылы бэрсиһэннэр чурум-чурумчуку чупчуруйдаан обургу үрүҥ тыынын өллөйдүүр, үтүө ньыманы төрүттүүр. Оломун булларбатах оруһуоллаах уулай да, уулаах далай орулуу түллэр үөһүгэр уҥуоргу биэрэгиттэн уунан биэрдэххэ тиийэр улуу өрүскэ, Өлүөнэҕэ утаалаһа сыһар уһун ураҕас маһын быһан, ойуур тыаттан аҕалан умсааччыга уунан биэрдэ, уһугуттан иилиһиннэрэн баҕа курдук баҕадьыны, чупчуруйдаан далаҕаны унаар олбох кытылга, оһуор остуол тумулга ойуутаахтаан таһааран ойоҕоһунан күр гына уорааннаахтык бырахта. Оҕонньору ол кэннэ олуйа-моһуйа саҥарда: «Чупчуруйдаан да буолларгын тойомсуйа туруоҥ дуо, лоп курдук дуогабарбын толороргор соруйабын, толорботох буоллаххына туохтан да хоргутумаар, тус бэйэҕиттэн хоргутаар, тойооскум диэн толлуом суоҕа, тоҕус үйэ тухарытын тугуҥ да орпоккуна дохсун буурҕа дьаарбаҥа, туундара муустаах муоратын чой таас остуолба хайатын, тоҥ муус кыаһаан хаайыытыгар чороччу баайан туруоруом. Ол оччугуй буоллаҕына онтон да ыар буруйдааммын, чугуун тимир кыаһылааммын, дьуос баҕыы дьаакырдааммын, тургутаабат оҥкучаххар чоҥоло далай муораҕар дьуоҕардыаҕым оччоҕо. Тотоойулаах оһоҕоһуҥ долгун суола буолуоҕа, уойумньулаах холгун-бууккун уу үөнэ оборуоҕа, ону ончуҥ нумаар улуу дьаалы күн судаар. Инньэ диэн этэн баран эҕэрийэрин кытары эргиллэр элбэх уулаах, эрэлийэр долгуннардаах, эҥкиһийэр дириҥ муора иҥнэриллибит иһит курдук чурумчуку уоһугар чупчуруллан киирдэ. Уохтаах күүстээх чурумчуку ол ууну омурдубутунан ойон-тэйэн сиэлэн тиийэн уос-уос өҕүй диэн этэн урукку чөллөөх оннугар куугуначчы кутан кээстэ. Унаар байҕал обургу уруккутааҕар ордук уйгу күүстээх оргуйда, оонньуу-көрүлүү долгуйда. Чупчуруйдаан ону көрөн чугуруйар чугуруйа дьулайда. Тойон саар да буоллар дьорҕойорун тохтотто, суорумньутун толоро содьороҥнуу хаама турда. Чуораан-аараан дыбарыас, чугуун аанын асталаан, торҕо түрбэ торуонтан, чолбон курдук суһумнаах чулуу тааһы сулбу тардан, туһааннаах иччитигэр, дьулаан суостаах киһитигэр Чурумчукуга аҕалла, тоҥхох гынан туттарда. Остуоруйа уһугун олоҕуттан сиэттэрдэххэ, уйгу быйаҥ олуһун омуннаабакка эттэххэ, оннук буолта үһү дииллэр, уустаан-ураннаан кэпсииллэр, чолбоо уота сарыаллаах, дьолу айар аналлаах, чулуу, булуу таастарын чупчуруйдаан тойонтон туура тутан ылбытын дохсун добун үөрүүтүгэр бардам баһаам махталыгар чурумчукум барахсан сортон-муҥтан арахсан чоҕул игил хараҕынан субуруйар ууларын солко былаатынан соттон тордох сонун дьэ устан чохороонун сытыылаан чуолаҕайын тупсаран чуораайытта алааска Чугастааҕы ыалларын чуораанынан ыҥыртаан, чөмчүүк таастан чочуллубут чороон чааскы туруортаан, тоҕус түүннээх күнү быһа чуураан ыһыаҕы оҥорбут. Хомус онно тыаһаабыт, хоһоонньут онно ыллаабыт, олоҥхо онно дьиэрэйбит, сэһэн онно сэриэдийбит, дьиэрэҥкэй бэрдэ дьэргэйбит, үҥкүү түөтэ үөдүйбүт, бөҕөс бөҕөтө тустубут, буурдьут буура буурдаабыт, Кылыыһыт кылаана кылыйбыт, ыстаҥаһыт ырааһа ыстаҥалаабыт. Доҕолоҥ даҕаны сүһүөхтэммит, соххор даҕаны көрөрдөммүт, салҕаластыын сааламмыттар, кыччаҕардыын кыҥаспыттар. Сыылба онно сыыдамсыйбыт, сыппах онно сытыырхайбыт, оҕонньордуун уоҕурбуттар, эмээхсинниин эпчимирбиттэр, умнаһыт эмиэ оһуохайдаабыт, кумалаан эмиэ хоробуоттаабыт. Онтон ыла Чурумчуку Уолбат ойбон уйгуланна, тохтор хороммот тоттонно, бастар бараммат баайданна, дьол-соргу доҕордонно, айхал-мичил аргыстанна. Таҥнастыбат саргыланна, түҥнэстибэт төлкөлөннө. Арыйаан уола астанна, ала ынаҕы далланна, алаһата сандаарыйда, аал уота чураадыйда, ааспыттары аһатта, тоҥмуттары ириэрдэ, сырдык ыраас сүрэҕинэн, сатамньылаах күрэҕинэн ыраахтааҕыны кыайбыта, ырыаларга ылланна, ыар батталы утарбыта, ыраас сырдык ыраламмыта, ыйдаҥаны арыйбыта, ыччаттарга ахтылынна.